Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Minis pour Finans pou prezant bidze ki'n ganny propoze pour 2024 dan Lasanble demen apartir 9 er bomaten. En sonm en pti pe plis ki 10.6 bilyon roupi in ganny propoze. Bann akize dan ka soupsyon sorselri i ganny bann dokiman avek prosekisyon. Pour selebre 40 an depi ler Vallée de Mai in vin en sit leritaz mondyal, SIF in partaz lenformasyon lo proze e resers ki'n fer lo sa sit. Demann, disponibilite e konpetans dan lendistri tourizm ti size en rankont konsiltativ ki en konsiltan Lorganizasyon Mondyal Tourizm in dirize bomaten. Nou pas lo bann detay. Bidze ki pe ganny propoze pour lannen prosenn, 2024, i en pti pe plis ki 10.6 bilyon roupi. Minis pour Finans, Naadir Hassan, pou prezant sa bidze demen dan Lasanble Nasyonal. Pli gro porsyon sa bidze pou al pour Minister Ledikasyon, en pti pe plis ki 1.3 bilyon roupi, swivi par Lazans Proteksyon Sosyal, en pti pe plis ki 1.2 bilyon roupi, e Lazans Swen Lasante, li osi en pti pe plis ki 1.2 bilyon roupi. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal pou donn zot reaksyon lo sa bidze Merkredi prosen, e sa pou swiv par reaksyon lezot manm. E prezantasyon ladres bidze demen pou lo SBC 2, osi lo Radio Sesel, e sa pou apartir 9 er bomaten. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki lamannman avek lalwa kart idantite napa nanryen pour fer avek eleksyon dan ankor 2 an. Vis Prezidan ti pe koz dan Lasanble sa semenn ler i ti prezant en seri lalwa pour amande. Lalwa kart idantite nasyonal i fer provizyon parmi lezot pour en Seselwa ki reste aletranze pour fer laplikasyon, zot osi pour ganny en kart idantite si zot oule. Sa prozedlwa ki Vis Prezidan Ahmed Afif ti met devan Lasanble Nasyonal sa semenn ti enkli 16 lalwa avek ki ti nesesit plizyer lamannman. E parmi sa 16, ti annan enn ki ti topik prensipal pour laplipar entervenan, e sa se lalwa lo kart idantite nasyonal. Dan son entervansyon, Vis Prezidan Afif ti dir ki tou sitwayen Seselwa, menm si zot pa reste Sesel, ava annan drwa pour ganny en kart idantite nasyonal apre ki zot in fer zot laplikasyon. Annou swiv enn de ekstre parmi bann ki ti entervenir. 2 an avan eleksyon, zot vini, zot anmenn en seri lamannman e zot glis en lapo bannann ladan. National Identity Cards Act, Cap 294. Zot vini, zot met sa la trankilman. The bill seeks to amend the act in order to permit a citizen of Seychelles who is not resident in Seychelles to apply for and be issued with a Seychelles national identity card. Ki dan li menm, i pa en issue li. I annan keksoz ki pe anpes zot apply an se moman? Eski zot ganny defann apply? What exactly are we trying to fix 2 an avan eleksyon, and to whose benefit? Mwan, mon zis poz kestyon mwan, akoz mon war sa in ganny plase la trankilman. Sa metod ki zot annan pour glis en lapo bannann dan en lalwa ki otherwise trankil, non, zot pa pou ganny mon sipor. I'm sorry, VP, mon pa ladan. Akoz mwan pou dir zot fransman, mon war zot dousman, dousman pe glis keksoz, pe fer antre, zot pe set up sitiasyon pour zot vol en eleksyon. Ler zot vin Sesel, Msye Speaker, i annan bokou zot ki petet zot napa en paspor Seselwa, ouswa menm si zot annan, zot vin Sesel, zot napa, menm i annan serten lenstans kot menm si zot annan zot paspor Seselwa, ler zot antre dan pei, e i annan serten servis ki zot pe rode, sirtou bann ki petet i napa sa paspor Seselwa pour li prouve pour dir Seselwa, ouswa ki obviously pa pe kapab ganny en ID card akoz i pe vin zis de trwa semenn apre i pe retourn dan son pei. E nou annan en gran popilasyon diaspora aletranze partou, Kanada, Langleter, Lostrali. E ler zot vin Sesel dan nou pei, Mr Speaker, zot bezwen, Mr Speaker, akoz zot napa en ID card, si zot bezwen en servis lasante, menm si bokou zot in reste Sesel, ouswa zot in al fer zot lavi aletranze, ouswa zot in move aletranze, in marye avek en etranze, e zot in settle aletranze. Ler zot vin Sesel, Mr Speaker, zot war zot bezwen pey pour ganny servis medikal. Zot war zot bezwen peye, Mr Speaker, pour zot, ler zot pran en bato, menm si zot en Seselwa, pour pran Cat Cocos, zot war zot bezwen pey an deviz. Pour pran avyon, zot bezwen pey trwa fwa, kat fwa plis ki en Seselwa normal pe peye akoz zot napa en ID card. Mon le fer kler ki premyerman, zanmen nou pou vol en eleksyon e zanmen nou'n deza vol en eleksyon dan nou listwar. I annan en kantite lenformasyon ki zot pe glise ki fo. Par egzanp, ler zot dir dan en Bill nou'n fer antre trankilman, konmsi personn pa pou remarke, konmsi sa en keksoz sekre ki en sel kou in aparet. I pa en keksoz sekre. Ler Cabinet ti diskite le 9 Out sa lannen, e ti fer en press release, e ti annan en konferans lapres, tousala ti ganny eksplike. Petet zot dekonekte, zot pa pe swiv. Petet zot pa konn Elections Act, me Elections Act i kler. Elections Act i dir ou pour dir si en dimoun i bezwen, i anvi vote, premyerman ou bezwen lo sa ki apel rezis voter. E pour lo rezis voter, enn, bezwen annan ou ID card, e de, ou bezwen reste Sesel pour en peryod 3 mwan. Sa i anba 5(3) Elections Act. Alor, si ou deza lo en rezis voter, ou deza lo en rezis voter, ou vin ek ou paspor, ou al vote, sa osi permet. Malgre dezakor US lo sa size, sa seri lamannman avek 16 lalwa diferan ti ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal, senk manm lopozisyon ki ti prezan ti vot kont. Tou le wit akize dan ka soupsonnen sorselri in repas devan lakour mazistra bomaten. Prosekisyon in prezant sakenn ek sa bann akize dokiman e levidans ki prosekisyon i annan avan ki zot plede. Sa ka soupsonnen sorselri ki enplik en Tanzanyen e set Seselwa in repas devan lakour mazistra bomaten. Sa i an relasyon avek sa ka kot sa Tanzanyen ti ganny entersepte lo erport avek serten zartifak drol ki lapolis i soupsonnen i lye avek lapratik sorselri. E atraver telefonn sa akize, prosekisyon in dir ki lapolis in etabli ki sa akize in an kontak avek sa set lezot akize pour kek pratik sorselri. Tou sa an kontravansyon avek lartik 182 Kod Penal Sesel. Ali Ali Said, Simon Jean, Jules Radegonde, Bashir Oumalji, Marcel Naiken, Yvon Leguet, Kenneth Evenor e Patrick Herminie in prezan ankour sakenn avek zot avoka. Prosekisyon dan sa ka in prezant bann akize avek bann detay sa ka avan ki zot kapab plede. E prosekisyon in osi prezant lakour avek serten lamannman dan sarz ki lakour in deside ki bann avoka ladefans i bezwen dekwa letan pour pas lo sa bann dokiman e sanzman dan sarz avan anmenn en larepons. Sa ka pou alor repas ankour dan 2 semenn. I annan en group dimoun ki ti'n ralye an deor baro lakour mazistra pour vin donn sipor Dokter Patrick Herminie, ki prezidan parti United Seychelles e osi wityenm akize dan sa ka. Sa ka zarm ek prevansyon terorizm i kontinyen sa semenn apre ki'n annan en poz en semenn. Se touzour Kaporal Magnan ki pe idantifye bann zarm ek aminisyon ki ti met dan son posesyon anba son custody le 20 Zanvye lannen pase. Sa i bann zarm ki lapolis i dir in dekouver kot rezidans premye ek dezyenm akize dan sa zafer, Mukesh ek Laura Valabhji, Morne Blanc. Bomaten ankor in idantifye plizyer pistol Makarov, son magazin e son bann bal. Osi bann bal pour fizi Dragunov. Sa sesyon idantifye zarm in kontinyen apremidi osi. Touzour bomaten, avoka Komisyon Antikoripsyon in konplent ki ladefans pe fer kek manev. Oparavan, sa koup Valabhji ti'n prezant en afidavit an kour an dizan ki komisyon i annan bann zimaz kamera sirveyans ki'n pran kot zot rezidans e osi en laptop pour Msye Valabhji. Zot ti'n fer demann pour vin donn levidans an kour lo sa size, me yer zot ti anvoy en pti not kot lakour e dir ki zot pe aprezan retir sa demann. Mwan prosen, i pou fer 40 an depi ler Vallée de Mai in vin en sit leritaz mondyal UNESCO. Pour komemor sa lokazyon, Fondasyon Zil Sesel in organiz en sinpozyonm pour partaz lenformasyon lo resers e travay konservasyon ki'n fer Vallée de Mai dan sa dernyen 40 an. Ti an 1983 kan UNESCO ti enskri Vallée de Mai konman en sit leritaz mondyal pour son natir inik e valer global. Bann envite kot senpozyonm resers 40 an Vallée de Mai ti aprann plis lo sa sit natirel e son ekosistenm divers, ki landrwa pour plizyer lespes andemik, an kontan sis lespes palm e kato nwar. Prezidan Wavel Ramkalawan in ankouraz tou Seselwa pour montre zot lafyerte pour sa trezor natirel e pour fer zot par pour protez li. Sa zarden la, ki sak fwa nou pas obor li, nou war tou sa bann viziter ki pe rantre pour vizite, bann viziter ki anvi apresye sa ki Sesel i annan, fodre ki nou, nou prezerv li. Fodre ki i vin parti nou menm nou, konman bann endividi. Olye ki nou rantre dan bann aktivite ki pou detri li, annou dekouraz nou bann dimoun ki nou konnen ki pe fer sa bann aktivite ilegal. Kwa ki zot pe rantre dan Vallée de Mai pour zot vol kokodmer, oubyen menm pour zot vol bann lezot lespes ki ede pour fer sa kokodmer fertilize. Annou dekouraz sa bann aktivite parey. E annou pran li konman pour nou. E alor, nou ava pran sa zarden konman nou zarden. Nou ava kapab montre pli gran lentere. Pandan dernyen 40 an, in annan bokou travay ki'n fer Vallée de Mai an term resers, konservasyon e ledikasyon. Anfet, in annan senk doktora ki'n fer lo Vallée de Mai, trwa masters e wit bachelors. E i annan bokou plis potansyel pour fer lezot resers. Annan bokou lakonplisman an term resers, lo konmansman, dan bann lannen 80, 90, nou ti annan en ta resers lo bann palm, bann labita, li menm li Vallée de Mai, akoz Vallée de Mai i en fore ki vreman vye. E sa bann resers ti en pe bann resers ki nou dir oportinistik, ti laplipar dimoun, bann reserser aletranze ti vini, ti dekouver, par egzanp, bann lo kokodmer, son lenportans, bann keksoz koumsa. E an 2008 osi, tou nou'n entansifye resers, e nou war ziska ozordi nou annan resers ki pe ganny mennen par Seselwa, e lamazorite tim ki fer resers dan Vallée de Mai, bann Seselwa ki resers black parrot, bann laysan lespes, e i vreman fantastik. Vallée de Mai i sit natirel ki ganny vizite plis isi Sesel. An 2022, plis ki 110,000 viziter ti al Vallée de Mai. Avek sa antet, SIF i annan plan pour fer resers alavenir lo lenpak ki sa kantite viziter i annan lo sa sit. Ozordi, Vallée de Mai i landrwa pli vizite, landrwa natirel pli vizite dan Sesel. E nou anvi konpran pli byen ki bann lenpak ki sa bann viziter, sa nimero, akoz enn nou ganny plizyer nimero anmenmtan. Eski zot annan en lenpak lo lekosistenm, sa lekosistenm ki enportan Vallée de Mai? E osi nou anvi fer en stratezi pour Vallée de Mai, en stratezi resers, kot nou plizoumwen met nou priyorite devan, akoz i toultan annan demann pour resers. Selman avek kapasite ki nou annan, nou bezwen priyoritize. Avek sa stratezi, nou pou fer ki nou kapab priyoritiz resers ki enportan pour nou. SIF pe osi konmans en resansman lo kokodemer sa lannen pour get dan popilasyon kokodemer e si zot bann proze pe ede pour ogmant popilasyon, vi ki dernyen resansman ti fer an 2004. Reprezantan plizyer sekter dan lendistri tourizm in zwenn dan en rankont konsiltativ ki'n fer kot Sant Konferans Enternasyonal bomaten pour zot diskit devlopman resours imen dan sa lendistri. Demann, disponibilite ek konpetans i parmi bann size ki'n diskite. Sa rankont i an partenarya ant Departman Tourizm ek Lorganizasyon Mondyal Tourizm, UNWTO. I tonm dan kad devlopman nouvo stratezi tourizm gouvernman pour 2023 a 2026. Reprezantan gran ek pti lotel, guest house, restoran, lazans vwayaz, biznes vann manze, aktivite ek latraksyon touristik, i parmi en douzenn partisipan sorti dan sekter tourizm ki'n partisip dan sa rankont konsiltativ en demi zournen. Sa ti enkli diskisyon an group, kot bann partisipan ti diskit pli an detay lo zot bann bezwen an term kantite e kalite travayer, e kwa ki vreman a zot dispozisyon. Sa rankont i parmi plizyer ki Departman Tourizm pe organize dan kad vizit sa konsiltan Lorganizasyon Mondyal Tourizm, UNWTO, Madanm Lisa Gordon Davis, ki lorizin Sid Afriken. Departman Tourizm in enliste kolaborasyon UNWTO pour ed nou pour fer Human Resource Rapid Needs Assessment. E in a snapshot, sa pou ed nou pour ganny en pti lide kisisa ki nou annan in terms of nou supply pour lendistri tourism, in terms of human resource, e ki nou demann i ete. And then, obviously, nou pou idantifye ki bann gaps ki annan ant supply avek demand pour nou kapab then come up avek bann plan e stratezi pour nou kapab adres sa bann gaps ki nou konnen sirman pou monte. E ozordi, i enn parmi nou bann sesyon ki nou pou annan, akoz definitivman, pour nou konpran en pti pe sa bann mankman ki annan dan lendistri, le meyer fason se pour nou ganny li atraver nou bann stakeholders. Alors, nou, depi ler konsiltan in ariv dan pei pour la pour 10 zour, nou pe fer seri meeting konsiltativ avek bann diferan stakeholders e definitivman nou bann dimoun ki travay dan lendistri tourism, zot nou pli gran partner. Me nou osi, pandan sa 2 semenn pou konsilte avek Departman Ledikasyon, Lanplwa, bann labour unions, lasosyasyon tourism, ensidswit. So, nou bi, nou lobzektif se pour nou anmas as much information as possible pour nou kapab devlop en plan ki pa baze lo fe, me larealite nou lendistri an se moman. Konsiltan Madanm Gordon Davis, ki tre eksperyanse dan sekter tourizm, i osi enstrikter dan lekol otelyer e in ekrir en ventenn liv lo bann loperasyon dan domenn lospitalite. We need to engage with the industry. That's the key point. They are the ones who are going to be employing people, and they're the ones who deliver the tourism services to our tourists in Seychelles. So hearing from them and what their needs are is critical to ensure that we plan the right things going forward. Msye Bernard Alphonse, ki manager resours imen ek lakomodasyon kot lotel Eden Bleu, ti parmi sa pti git partisipan. I annan bokou bann skill set ki manke dan nou landrwa. Nou rely bokou lo foreign employees e foreign consultant. E ti pou bokou pli fasil pour nou si nou ti kapab fer li lokal avek nou bann travayer Seselwa. E se sa rezon ki nou'n vini ozordi, nou. Kekfwa napa ase briefing lo ki nou ti pe vin diskite ozordi, or lentere napa, parey ou konnen nou tou nou en pti pe okipe la, nou dan peak season, so mon mazinen ki tou dimoun i en pe busy. Evantyelman, rezilta sa bann rankont pou annan lenpak lo progranm formasyon Lakademi Tourizm Sesel, STA, e osi lo devlopman nouvo stratezi tourizm gouvernman pour 2023 a 2026. Nou pa vreman pe monopolize pour dir nou anvi zot dir nou sa, me nou plito pe les li ouver ki mannyer zot ki pou donn nou lenformasyon. Akoz at the end of the day, nou anvi devlop en plan ki pou respond to zot bezwen, so zot ki bezwen dir nou kwa zot bezwen e rekomandasyon, e petet lide ki mannyer nou pou adres sa bann issues. Anefe, nou'n demann tou pour zot join nou, me ozordi la se bann ki'n rann lapel, me nou osi pou zwenn avek bann pli gro lasenn lotel ki nou annan Sesel, sa endividyelman, akoz nou rekonnet pour dir petet zot deza an term human resource, zot anploy en kantite, so nou pou meet ek zot separeman. De lezot rankont parey pou osi fer lo Praslin e La Digue dan bann zour ki pe vini. Departman Tourizm in ofer en seri formasyon en demi zournen pour nanryen pour bann pti operater tourizm. Sa i tonm dan son langazman pour elev kalite servis ki ofer kliyan Sesel. Sa bann sesyon in melanz teori avek lapratik e ti ouver pour nouvo anplwaye osi byen ki travayer eksperyanse ki oule poli sa ki zot konnen. Sa bann sesyon in tous preparasyon latab ek servis, lakey pour kliyan, konesans e servis konsernan diven, prepar lasanm e sekirite manze. En bon nonm partisipan in swiv en total 17 sesyon depi le 7 ziska le 30 mwan pase. In annan delo ki'n monte lo semen e propriyete en pe partou lo bann zil. Enn bann landrwa i Praslin, dan krwaze Pasquere, Baie Ste Anne. LWMA i dir ki sa i akoz sa kantite lapli ki Praslin in eksperyanse sa de trwa zour e osi akoz gran mare. Servis Meteorolozi i dir ki nou pou kontinyen eksperyans sa bann sitiasyon nivo lanmer ki vin pli o e laroul ki vin pli for. I fer de trwa zour la depi ki delo pe monte lo semen dan krwaze semen Pasquere, Baie Ste Anne Praslin. En parti rigol i kouver avek delo. Lazans Zesyon Salte, LWMA, i dir disab ti'n akimile dan lanbousir e sa in fer ki ti napa landrwa pour delo lapli ki'n akimile dan lanmar sorti. Pli tar apremidi, LWMA in fer serten travay pour retir sa bann disab ki'n akimile pour les delo pase. Disab in akimile akoz sa gran mare le 29 ziska le 31 Oktob ki'n koensid avek plenn lin. Mare ti en oter 2 met sa bann zour. Sa, avek kondisyon letan resaman, in fer ki in annan bokou delo ek disab lo semen, lo Mahé, Praslin ek La Digue. Anse Boudin kot laroubis ti tonm dan trou Mardi, sa trou in vin preski menm groser avek en pti transpor. Lazans Transpor lo Later, SLTA, i dir se laroul ki lakoz sa trou. SLTA pe fer prosedir tender pour ki sa semen i ganny repare e travay i ekspekte konmanse wikenn. Menm sitiasyon i kapab arive dan milye lemwan e lafen sa mwan kot in ganny prevwar ki lanmer pou mont 1.9 met oter. Lotorite Servis Meteorolozi i dir nou pou kontinyen eksperyans sa bann sitiasyon akoz tanperatir pe kontinyen ogmante, ki fer ki nivo lanmer i vin pli o e laroul i vin pli for. Pour prepar bann reprezantan diferan minister pour koz lo size sanzman klima alez, en latelye pe fer lo diplomasi sanzman klima. Sa latelye 3 zour in konmanse ozordi kot lasal konferans Mize Nasyonal. Se Lenstiti pour Formasyon e Resers Nasyon Ini ki pe fer sa latelye an kolaborasyon avek Minister responsab pour Zafer Etranzer ek Minister responsab pour Lanvironnman. Reprezantan plizyer departman gouvernman in zwenn ansanm pour aprann plis lo sa ki zot in apel diplomasi sanzman klima. Sa latelye i an preparasyon vi ki COP28 pe konmanse lafen Novanm. Pandan sa 3 zour, bann partisipan pou aprann plis lo COP28 e fason ki i deroule. Zot pou aprann bann teknik e konesans pour kapab adopte en lapros diplomatik ler zot pe diskit lo sa size sanzman klima. Sa se pour asire ki bann reprezantan Seselwa i kapab fer zot mesaz pas byen for e dan en fason efektiv. Such trainings, such capacity buildings are so important to diplomats, to representatives in big conferences such as COP, COP28, but not only. We're targeting, we're trying to train the diplomats to become the next leaders of this topic and to become more knowledgeable, more advanced in their skills to bring the discussions and the issues for SIDS on COP28, but not only, for future COPs coming next year and the year after. And we believe trainings with focus on negotiation skills in international complex scenarios will help and benefit SIDS and LDCs as well. I pa neseserman tou partisipan ki pou ganny en sans reprezant Sesel kot COP28 e bann lezot levennman parey. Me lide se pour prepar tou bann partner kle ki enplike dan size sanzman klima pour asire ki tou dimoun i annan sa kapasite. Akoz i pou bezwen tou dimoun pour travay ansanm pour fer fas avek sanzman klima e resofman later. Dan lasal ti annan bann reprezantan sorti kot Komisyon Lenerzi Sesel, SeyCCAT, DRMD, Minister Lasante, Labank Santral, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Lasanble Nasyonal, Minister Lapes e Lekonomi Ble, Minister Zafer Etranzer ek Tourizm e Minister Finans. Gouverner Lions Club International in ozordi rann en vizit Vis Prezidan Ahmed Afif. Sa vizit sete pour ganny sipor gouvernman dan diferan proze ki Lions Club Seychelles i anvi antreprann. Sa i dan servis lasante an partikilye. Gouverner Joyce Descoings in dir ki zot in santi ki zot pa kapab fonksyonn zot tousel. Apard Gouverner District 411A, Joyce Descoings, prezan ti osi ansyen Chairman Lions Club International, Dokter Samson Descoings, Chairman Rezyonal, Dokter Kevy Veg, parmi lezot. Pandan zot rankont avek Vis Prezidan Afif, zot in tous plizyer size ki zot santi zot ganny en pe difikilte. E la zot pe demann sipor. Gouverner Descoings i dir ki neseser ki zot travay an partenarya avek gouvernman. Because the services that we are giving are supposed to be given by the government, but we know the government has a limitation. So we have come up to partner with the government so that we are able to do much more to the humanity. Every year, the international, you know, we are international organization, we are given courses on what to work on. They know what is mostly affecting people. So they stress mostly on the five core causes. And diabetes and pancreatic cancer is one of them, and environment and vision. So the district is mandated to work on those causes. And when we work on them, we give reports to the international so that they see whether we are working on what they have given us. And that is why we deal mostly with the vision and all the other global causes. Responsab Zone Lions Club Seychelles, Dana Sasikumar, i sa dimoun ki get dan byennet bann manm, sirtou an se ki konsern bann proze e bann klib ki pour le moman i annan kat. Madanm Sasikumar i dir ki zot in travay lo plizyer proze e ki sa vizit avek Vis Prezidan se pour ranforsi sa partenarya ki deza egziste. Bann proze ki nou'n fer so far, nou'n travay avek disabled, nou'n travay avek bann dimoun elderly, apre nou'n travay avek bann orphanages. La nou'n fek siny en kontra pour fer en bus shelter pour distrik Mont Buxton. E osi nou pe travay lo en proze parey pour donn liv pour National Library. E osi parey bann diabetic project, parey bann screening nou asiste. E osi nou spend, like, valuable time avek bann elderly. So basically our approach is holistic. Pa neseserman sa kantite proze, si i annan 100, si i annan 200, pa sa nou bi. Nou bi pour gete ki kalite proze ki nou donnen, ki mannyer nou kapab anmenn en impact Sesel ki dimoun i apresye pour dir Lions are there. Si zot bezwen okenn led, so Lions, when there's a need, there's a Lion. So, vedir dapre sa moto nou pe travay lo la. Ler nou ti pe annan meeting avek VP, so nou ti koze pour dir nou annan partnership. So nou partnership en kantite avek Minister Lasante e Minister Ledikasyon, even Minister Lanvironnman. Par egzanp, ler ou pe koz lo dyabet, ler i annan part, konmsi i annan okenn proze ki Minister Lasante i konmsi pe enplimante, nou toultan, we knock on their doors pour nou demande si i annan okenn fason ki nou, nou as Lions, nou kapab ede. So i kapab anmenn en lenpak ki kekfwa gouvernman i kapab ganny en pe difikilte pour fer sa particular things because shortage of funds or any in terms of people as well, human resources. Be toultan nou la pour nou asiste zot. Be in terms of ledikasyon, the spelling bee competition, mon krwar tou dimoun in tann sa, so it has become a really a popular one, ki tou le lannen nou pe fer sa konman en edition, so we're going to launch the fourth edition next year. So vedir nou annan en lenpak lo ledikasyon zanfan. E osi Minister Lanvironnman, nou'n deza fer en ta proze in terms of tree planting, netway bann diferan landrwa, e osi, like, ler nou dir lanvironnman, nou osi al par dan diferan homes, kot nou kapab netwaye, kot nou pou kapab asiste, konpran? So nou travay dan diferan field of, like, international goals, parey ou ti pe dir, i annan dyabet, i annan vision, i annan pediatric cancer, i annan hunger. We did quite a bit avek hunger. Nou'n travay an kolaborasyon avek Health Foundation. Nou'n donate bann keksoz ki Health Foundation, bann young vulnerable pregnant mothers whatever ki ti bezwen. So nou'n donate bann items, so zot kapab distribye avek zot. Apre sa rankont, Lions Club Seychelles i anvi anmenn eksper pour ede form bann ansenyan pour pli byen ankadre e travay avek bann zanfan ki annan problenm sosyal, adiksyon drog e lalkol. Taler 9er lo SBC 2, nou pou annan en gran reportaz lo ki mannyer Seselwa i asosye avek bann lakonpannyen Grann Bretanny ki serten pe fasilit bann tranzaksyon ki pa legal e zot annan en lyen avek bann lakonpannyen trouve dan bann zirisdiksyon offshore parey Sesel. Nou zournalis Michelle Murray ansanm avek BBC e Finance Uncovered in fer en lanket. Sa lanket i baze lo sa ki'n sorti dan Pandora Papers. Sa i en seri lenformasyon konfidansyel lo bann lakonpannyen offshore ki devwal plizyer sekre finansyel. Sa dokiman ti vin dan domenn piblik 2 an pase. Alors, enn bann eleman ki'n sorti dan sa lanket se ki i annan Seselwa ki kapab pey serten etranze kasyet zot byen. Nou ti koz avek en eksper, well, Michelle Murray ti koz avek en eksper finansyel baze Londres, Graham Burrow, e osi Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Randolph Samson. Lots and lots and lots of those Seychelles entities or individuals in the Seychelles appear on UK limited partnerships, limited companies, limited liability partnerships. I mean, our whole, you know, structure of legal entities and partnerships is suffused with names from the Seychelles and other countries, not just the Seychelles, but the Seychelles is quite a common occurrence on some of these more exotic arrangements. Bokou konsern lo nivo FSA. Si par egzanp ou pe dir en Seselwa vre in ale in kapab anrezistre sa bann lakonpannyen, of course, kestyon ki nou demande se whether, dan ki rol. Konsern lo kote FSA as well will be whether sa dimoun is currently engaged dan en licensed activity dan zirisdiksyon Sesel. Nou tou nou konnen as en direkter, you have certain responsabilite fidisyer ki ou bezwen konnen ki sa bann lakonpannyen pe fer, ou bezwen exercise due care and diligence towards sa bann lakonpannyen. Sesel in asiste sizyenm sesyon Lasanble Lalyans Soler Enternasyonal oubyen ISA ki'n fer Delhi tou resaman. ISA i en linisyativ Lenn ek Lafrans ki viz ver devlop e servi solisyon rantab pour servi lenerzi soler pour tou son bann pei manm. Sesel i parmi sa 94 pei ki form par sa lalyans. Delegasyon Sesel ki Minis responsab pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ti pe dirize, in prezant bann diferan proze ki pe ganny enplimante isi, ki ISA in komisyonnen, tel ki proze fasilit refrizerasyon pralen ki servi lenerzi soler. Minis Joubert in osi eksprim langazman Sesel pour ogmant litilizasyon lenerzi soler dan tou sekter dan pei pour akonpli target ki'n ganny etabli dan Konvansyon Nasyon Ini lo sanzman klima. In osi soulinny lenportans pour ISA met an plas bann progranm pour ranforsi konesans bann teknisyen dan bann pei kot napa bann tel sant. Delegasyon Sesel ti osi fer kozri avek Minis Endyen pour Elektrisite e Lenerzi Renouvlab, ki osi Prezidan ISA, Raj Kumar Singh, osi byen ki Vis Prezidan ISA, ki Minis Franse pour Lerop e Zafer Etranzer, Chrysoula Zacharopoulou, kot la zot in koz lo prosen COP28 ki pou fer an Desanm sa lannen. Servis fineray Per Gustave Lafortune pou fer demen Katedral Immaculée Conception, 1h30 apremidi. Per Lafortune ti mor Vandredi a laz 87 an. I ti'n pran son retret depi 2015, apre 52 an ki ti'n kire dan plizyer parwas. Son servis fineray pou an direk lo SBC 3 e lo Radio Sesel. Mersi pour swiv.